wonnerschéine gudden Owend. Hei ass de Mamer Fernseh mat der Ausgab vum éischten Dezember 2015. Zënter 1992 zeechent d'Stiftung für junge Künstler all Joers e Kënschtler aus verschidde Beräicher aus. Dëst Joer war de klassesche Gesang drun. D'Zeremonie vun der Präisverleeung war am Kinneksbond. Säit 1990 gëtt de Präis zur Fërderung junger Künstler in Luxemburg verginn, ofwiesselnd un déi verschidden Konschtgattungen. Dëst Joer goung de Präis un d'Sängerin am klassesche Beräich Catherine Lena Heles. An déi Stëftung, nodeem se ugefaangen huet mam Här Gottschalk, dono koum den Här Ortseifer, hee war de Successeur-President, an du ënnert him ass déi Saach ausgeklammert gi, Gott sei Dank iwwregens ausgeklammert ginn aus der UKB op Lëtzebuerg, soudatt et eng Stëftung vum Lëtzebuerger Recht ass, well dono koum d'IKB a gewësse Schwulitéiten. Awer dat huet der Stëftung a kengem Moment geschuet. An do hu mer allerdéngs e Verdéngscht, dat ech wëll ënnersträichen, an dat ass, mir haten déi Chance, dass mer den Alfons Schmit, deen och Direkter vun der IKB war, deen huet sech där Saach do ugeholl an déi Stëftung ass dunn op Mamer och komm. An dat ass, firwat mer haut den Owend am Kinneksbond ons hei treffen. D'Catherine Lena Henes 25 Joer jonk, ass an eng musikalesch Famill eragebuer. De Grousspapp huet anscheinend Tuba gespillt, d'Eltere waren a si musikalesch interesséiert an sou huet d'Catherine sech schnell fir Solfège an duerno fir Geiespill begeeschtere gelooss. Mat 15 huet se de Gesank fir sech entdeckt a sech doran besser wéi bei aneren Instrumenter erëmfonnt. Et wier déi natierlechst vun alle musikaleschen Expressiounen, seet si. Studéiert huet se am Stater Conservatoire bei der Marie-Reine Nimax fir de Gesank an dem Georg Wege fir de Piano. Och am Athénée, wou se an der F-Sektioun ageschriwwe war, eng déi op artistesch Beruffer virbereet, hat se natierlech Optrëtter mat Gesank an och besonnesch am Musical. Wat man no der Première? Wat man, nodeems ee mat 19 Joer de Premier Prix en Chant mat Distinctioun a fir allgemeng bescht Resultater mam Prix Christian Join ausgezeechent ginn ass? Weider studéieren? Jo, mee wou? Natierlech, wann ee wëllt Gesank studéieren, zu Salzburg, do wou d'Musek doheem ass, do wou all Joer e wichtege Festival stattfënnt, do wou de Mozarteum steet, Kuerz, en ideaalt Sprangbriet fir Mënsche mat museschem Talent, mee esou einfach ass dat net. 250 Studenten hu virgesongen, 10 goufen der zum Studium zougelooss. Dorënner ass eis Laureatin gewiescht an hir Performance war deemsou ëmsou méi grouss, well se zu deenen zwee gehéieren huet, déi vu bausse kommend opgeholl gi sinn. Schauspill, Diktioun, Sproochen, Beweegungstraining, Gesank sinn ënner anerem Fächer, déi wärend 4 Joer musse beluecht ginn, ier een no ville Strapazen och un ëffentleche Veranstaltungen däerf participéieren. Präsenz vom Här vom Kulturschäffen Här Luc Feller sowie Präsenz von de Gemengeräit Marcel Schmit, Jean-Marie Kerschenmeier und Jean Bissen gesinn ich als Zeeche von der Unterstützung von der Idee von der Stiftung. Merci soen ich och dem Centre culturel Kinneksbond fir déi Bereitstellung vun dem Saal. Ohne d'Unterstützung vun der Gemeng und vom Kinneksbond könnten mir die Preisverleihung net in der feierlicher Form gestalte wie dat mir haut den Owend machen. kommen ich zur Laureatin, wenn sie do ass. Beides hat ja hat ja ihr Stimm und ihr Talente gewürdigt. Dem han ich an Iwwersicht näischt hinzuzufügen, ausser dem Wunsch vun der Stiftung op eng erfolgreich Carrière vun him. Verstehen Sie den Preis als Anerkennung fir dat, was Sie schon erreicht hunn und als Engagement fir d'Zukunft. Herzlichen Glückwunsch! Natierlech geet den Händedrock net duer. Ein Preis besteht immer aus enger Urkund und enger Enveloppe. Und ich darf Beat überreichen mit einem Glückwunsch. An elo gi mer op d'Kap op e weidere Reflet d'artiste. An dono geet et virun op Holzem, wou d'Familljekommissioun vun der Gemeng Mamer e Bitzcours fir d'Kanner organiséiert hat. D'Technik vu menger Biller déi ass eigentlech Graphit, dat heescht graffe Bläistëft, deen ech mat Léisungsmëttelen dann e bësse verwëschen an opléisen. An dat ass dat Ganzt ass op Pabeier, deen dann awer op eng Toile opgezu gëtt. An dat bewierkt dann, an dann duerno schaffen ech nach e bësse mat Uelegfaarf driwwer, awer minimal, sou dass dat bëssen deen dee cruen Charakter behält. Ma dat ass am Fong eng Aarbecht, déi ech gemeet hunn iwwer e bëssen iwwer Natur. Dat heescht, ech wollt am Fong weisen de Leit, wou mer sinn an de Leit ze iwwerleeë ginn, ob et net eng alternativ Liewensaart a Weis géing ginn, andeems ee sech vun de Grousstied géing erauszéien an a géing probéieren, méi op d'Land ze goen a méi op d'Natur nozelauschteren. An fir alternativ Liewensaart a Weis ze féieren, wéi déi, déi mir am Fong elo féieren. Léif Kënschtler. Léif Organisateure virun allem, et ass eng ganz grouss Freed, fir Iech am Numm vum Schäfferot op engem weidere Vernissage vum Reflet d'Artistes hei an der Galerie op der Kap ze begréissen. De leschte Vernissage fir de Reflet d'Artistes vun dësem Joer, fir d'Joer 2015, mee awer duerfir eng ganz besonnesch Ausstellung mat zwee ganz talentéierte Lëtzebuerger Kënschtler. Jo, mir sinn hei an engem Atelier. Mir sinn am gaangen eng Schachtel ze maachen, awer mir sinn awer elo hei bal fäerdeg. Mir haten hei 7 Kanner, et war immens flott, ganz motivéiert. Mee ech mengen, et gëtt awer och Zäit, dass mer fäerdeg sinn. Hei ass deen éischten. Jo, deen en Donneschdeg ugefaangen. Ah, deen hat en Donneschden ugefaangen an also um zwou bis 6 an elo de Mëtte vun zwou bis 6. Mir sinn am gaangen ze fidderen, dat heescht déi hei géing elo wierklech esou ausgesinn. Bannen, also mir sinn am gaangen Fudderduch dran ze setzen, sinn nach vill Fiedem iwwerall. Esou géing se da richteg ausgesinn. Also déi do géing. Voilà, esou ausgesinn. Virun e puer Joer huet de Buergermeeschter Gilles Roth zesumme mam Syndicat d'initiative vun der Gemeng Mamer eng Ausstellung fir déi lokal Kënschtler an d'Liewe geruff. Mir waren dëst Joer mat op de Vernissage. Ech begréissen Iech ganz häerzlech haut den Owend op der zéngter Ausstellung mat de Künstler aus der Gemeng Mamer. Et war eng Idee vum Buergermeeschter eng Kéier op der Generalversammlung vum Syndicat, mir solle mol eppes maache fir eis Künstler. Dat wëllt net heesche molen, dat wëllt heeschen alles wat Künstler sinn. A mir hunn et ausgeschriwwen an dat ass gutt ugaangen. Déi éischt Kéier hate mer et an der Galerie mat. Mir waren 3 mol an der Galerie, well déi net ëmmer fräi ass, mee soss ware mer ëmmer hei am Centre culturel. A mir hunn 21 Aussteller ugeschriwwen a mir hunn der elo nach 15 behalen. An deene soen ech vill, villmools Merci. Da giff ech awer, wat ech vergiess hunn unzefänken, well ech direkt esou ugefaangen hunn, ech begréissen den Député a Schäffen an Roger Negri an de Schäffen Luc Feller An déi Hären, an déi Häre Conseilleren, et ass keng Damm dobäi, nee, net datt ech déi vergiessen. An da soen ech den Aussteller och Merci, datt si sech awer nach zu esou vill gemellt hunn. A wéi gesot, mir hu bei deene Leit, déi elo haut matmaachen, 9 Stéck, déi méi wéi 5 Joer dobäi matmaachen, dat wëllt heesche 6, 7 oder esou, a mir hunn der 4, déi déi 10 Joer dobäi sinn, an deene wollte mer eng Klengegkeet den Owend ginn, fir hinne Merci ze soen, dass se eis trei bliwwe sinn. Ech sinn awer ganz frou, dass Der hei sidd. Éischtens giff ech dann am Numm vum Gemengerot, awer och vun eis zwee aus dem Schäfferot, deene Leit e ganz spezielle Merci soen, déi schonn esou laang bei deenen Ausstellunge matgemaach hunn. Mir sinn eigentlech hei an och doiwwer an der Galerie op der Kap, wou Der och scho mol heiansdo waart, mol an deenen zwee Gebaier, mol an engem Gebai, si mer eigentlech an eise klengste Kulturinfrastrukturen hei an der Gemeng. Den Owend ass och nach eppes an eiser gréisster Kulturinfrastruktur, e Ballet am Kinniksbond. Dat si vläicht zwou kleng Kulturinfrastruktiounen, mee, Infrastrukture, pardon, mee et si ganz wichteg Kulturinfrastrukturen. Ech mengen, An de Roger gëtt mer do Recht, dat huet ee besonnesch an deene leschte 4 Joer gesinn, wou vill Aarbecht hei um Chantier fir déi nei Schoul, fir d'Maison Relais, fir d'Sportshal war. D'Kap ass eng Uertschaft, wou natierlech, wou mer natierlech gären hätten, dass och e Liewen ass, dass en Duerfliewen ass, dass en animéiert Liewen ass, dass d'Leit am soziale Beräich am Mateneen eppes gebuede kréien. A besonnesch iwwer d'Galerie, iwwer déi Ausstellung, déi iwwer d'ganzt Joer an der Galerie war, ass d'Galerie e wichtegt Element dodrunner. Verschiddener vun Iech gesinn ech och reegelméisseg soss mol an der Galerie, sief et well se selwer ausstellen, sief et well se op Ausstellungen dohinner kommen. An zënter 10 Joer molen ech méi intensiv. Ech hu schonn als Kand och gemoolt an hunn immens gär Blumme gemoolt an Autoen. An zënter 10 Joer hunn ech mech dann lancéiert an der abstrakter Molerei. Fir d'éischt war et éischter méi figurativ, awer lues a lues gëtt et ëmmer méi abstrakt. An ech hunn einfach d'Gefill, dass d'Molen fir mech eppes Onendleches ass, wou ech onendlech kann ausprobéieren, fannen an et ënnerstëtzt mech a mengem Liewen. Ech muss einfach molen, ech kann net aneschters. Voilà, tiptop, geet jo schon duer. Mäin Numm ass Jansen Clémentine. Ech kommen aus enger Famill mat 11 Kanner. Mer ware Bauer, mer hunn an engem Duerf gewunnt a fir mech als Kand hunn ech ëmmer gemoolt. Jo, ech hunn einfach gären d'Wolleke gekuckt. An de Wolleken hunn ech alles gesinn. Dat war meng Dramwelt. Déi real Welt war net ëmmer grad esou schéin. Mam Molen hunn ech laang Zäit opgehalen an nodeem mer et ganz schlecht am Liewe gaangen ass, hunn ech erëm ugefaangen. A fir mech ass et virun allem eng Recherche zu mir selwer. Ech wëll einfach Saache begräifen, begräifen, wat kann ech matdeelen, wat kann een anere verstoen, sou dass et méi en Ausdrécke vu Gefiller ass, vun Impressiounen ass, jo, vu Rou fannen. An dat, jo, dat entwéckelt sech dann ebe sou, wéi et mir selwer geet. Ech gesi lo grad de Buergermeeschter. Den Député-maire, de Gilles Roth ass komm, deen dat hei jo eigentlech dann, deem seng Idee dat war, fir esou eng Ausstellung mat Mamer Kënschtler ze maachen. An ech géif dann och ophalen an da kéinte mer d'Ausstellung jo eigentlech dann eröffnen, ne? Am Kader vum Dag vum Bam ginn all Joers vun de Schoulkanner Hecke geplanzt. Hei eise Reportage. Mär planzen haut am Kader vum Dag vun der Natur, deen da moar ass, Hecke mat de Mamer Kanner hei un. Dëst Joer maache mer et um Kinniksbong. Mär wäerten d'Hecke planzen, och eng Kéier fir de Kanner d'Natur no ze bréngen. Mär wäerten hinnen d'Fonctiounen op spilleresch Aart a Weis vun den Hecken dann och bäiléieren. A se wäerten d'Hecken och selwer planzen, esou wéi dat dann all Joers de Fall ass. Mir hunn relativ gutt Erfahrungen domat gemaach, well d'Kanner domat am Fong immens séier léieren, firwat eng Heck do ass a wéi wichteg se iwwerhaapt sinn. Well et muss ee wëssen, dass d'Hecken, d'Heckestrukturen hei am Land trotzdem nach ëmmer immens gefährt sinn an dass et definitiv eent vun deene wichtegste Biotope hei am Land ass. An ech sinn och immens frou, dass d'Gemeng eis ëmmer d'Méiglechkeet gëtt, dat hei ze maachen. An voilà, d'Kanner wäerte Spaass hunn, mär wäerte Spaass hunn an ech hoffen, dass et ierfer e flotten Dag gëtt. Et kommen 3 Klassen déi éischt Stonn, 3 Klassen déi zweet Stonn. Dat sinn all Kéier plus minus 50 Kanner. Dovunner planzen dann d'Hallschent vun de Kanner Beem an déi aner Hallschent vum Grupp maachen eng kleng spilleresch pädagogesch Aktivitéit. An no enger 20 Minutten, 25 Minutte gëtt gewiesselt, fir dass dann den éischte Grupp, dee geplanzt huet, kann déi spilleresch Aktivitéit maachen an déi aner planzen dann. Mir hunn och fir all Kand mindestens 4 Planzen. Dat heescht, dass d'Kanner sinn alleguerte ganz aktiv un der Saach bedeelegt. Sou, an da bass du fäerdeg, gell? Geschwat huet, weess ech, Marcel, dat ass kee Problem. An eisem Kinneksbond-Agenda hu mer Donneschdes den 19 November ëm 20 Auer Power Percussion, eng genial Mëschung aus Concert a Performance. Samsdes den 21 November um 20 Auer ass et d'Emilie Duval mat dem Céline Dion Musical Pour que tu m'aimes. Estro Armonico sinn Freides de 27 November ëm 20 Auer am Kinneksbond, Direktioun Marco Battistella. Den véierten Marché du Livre fir Kanner ass den 29 November tëschent 14 an 18 Auer. La folle histoire du petit chaperon rouge, eng Komedie fir d'ganz Famill, ass Sonndes den 29 November um 15 Auer. Hannert dem Rideau den zweeten Dezember ëm 18 Auer 30 mam Duo Pick a Bow. Den OCL mam jonken talentéierten portugisesche Pianist Edgar Cardoso ass den 11 Dezember ëm 20 Auer am Kinnekspont. Den 15 Dezember invitéiere mer op de Mardi du Livre, Trois femmes, trois langues différentes. Dës Liesung fënnt ëm 19 Auer 30 statt. Schwanensee, de berühmtesten a meescht gedanztene Ballet vun der Welt, och e Joerhonnert no senger Uropféierung, de 16 Dezember ëm 20 Auer am Kinnekspont. Dat war eis Emissioun fir haut. Ier mir awer elo ausernee ginn, kucke mer nach an de Concert vum Serge Tonnar eran am Kader vu senger Tournée Philharmonie. Ech soen iech elo scho Merci fir d'Nokucken a mir gesinn eis den 15 Dezember erëm. De Serge Tonnar, deen een eigentlech kengem brauch ze presentéieren, deen eigentlech säit dem Ufank vun den zweedausender Joeren op Lëtzebuerg gesongen hutt, deen eigentlech deen éischten Interpret ass, deen déi Lëtzebuerg Sprooch an dem Pop hei zu Lëtzebuerg e bësselche salonfäeg gemaach hutt. Dann hu mer mat derbäi den OCL, den Orchestre de Chambre du Luxembourg, déi och Résident hei am Mamer Kulturzentrum sinn. An dann hu mer derbäi D'Cojellico's sangen eigentlech d'Lëtzebuerger. d'Lëtzebuerger Sänger par excellence, Comedian Harmonists, mat deene se verglach ginn. Bei hinnen derbäi ass den Arend Herold, wat eis ganz frou mécht. Hien ass och Member bei eis an der Kulturkommissioun an am Cercle culturel, ganz engagéiert an deene Veräiner, och am Kulturzentrum. Dofir si mer ganz frou, dass eigentlech déi 3 Formatiounen sech do zesumme fonnt hunn an déi wäerten e ganz flotten Owend presentéieren. Villmools Merci Kinneksbond, wéi geet et Iech? Tiptop. Mir si ganz frou, dass mer hei däerfen an Ärem Land hei spillen. Mir kommen nämlech aus engem ganz anere Land, aus engem ganz klenge Land komme mir. Dat ass am Fong kee richtegt Land, d'Leit spillen éischter Land bei eis. Si spillen Politik zum Beispill an Ekonomie, Kultur. Also et ass alles do, wat esou fir e Land do ass, just ebe fir ze spillen. An dat Land heescht Legoland. An dofir begréisse mer op der Bühn d'Cojellico's Jeanne. Deemools op ee spille mer Land, oh yes, sollten all Kanner dunn. Si waren ausser Rand a Band, eis Honger ze hunn. Si wollten all e schéint klengt Land, ma kee geschenkt a kee geklaut. A faarweg Zillen an der Hand hunn d'Kanner dunn e Land gebaut. Dann stoung keng e puer Sekonnen, schäiss een a wat am moderne Land. Do muss nach vill derbäi kommen, fir dass een och dra spille kann. An all Land fir an hiert Land gouf dofir beim Kleeschen bestallt. An hei geschof an do eran der Bauerenhäff an d'Land gestallt. Mir maache gär ewéi déi Grouss. Mir sinn ze kleng am Fong. Mir liewe gär op groussem Fouss. Mir schaffen an de Schong. En Décken ze sinn als den ënnerste ewell net wat ee kann. Dofir maan mer wat mer kënnen a fir de Rescht maan mer wéi wann. An d'Kanner spille Politik, eng Monarchie gëtt agelaut an nieft Prinzessinne ganz chic souguer eng Chamber agebaut. A si spillen Ekonomie mat décke Steng a groen Téin, baue se Banke wéi nach ni a maache Goss a Fliggerspéin. A fir Kultur ze spille sinn déi gëllen Steng grad gutt genuch a Kierche mussen net vill ginn. D'Relioun ass riicht fir op de Buch. Si mierken réischt no enger Weil, si hu vergiess sech ze wënschen beim Kleeschen e klengen Detail fir an hiert Land, dat sinn d'Mënschen. An de Kleeschen hat beileiwen keng Mënsche méi, och wann e wéi.